Ойуур баһаарыттан сылтаан Ньүрүнгүрү оройуонугар ыксаллаах быһыы-майгы салҕанар. Маны таһынан Нам, Горнай улуустарын итиэннэ Дьокуускай таһынан ойуурдарга баһаары утары режими күүһүртүлэр. Ити туһунан Саха сиригэр ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын пресс-службата иһитиннэрэр. Бэлиэтээн эттэххэ, уот турбут сирдэригэр ойуурга тахсар уот оттор булгуччу бобуллар кэспит дьон административнай уонна холуобунай эппиэтинэскэ тардыллан, түөртэн 500 тыһыынча солкуобайга тиийэ ыстырааптаныаҕа. Бүтүн дойду үрдүнэн Сбербаан эрдэттэн биллэрбит үлэтин уларыта тутуута кытыы сирдэргэ улахан охсуулаах буолла. Кэбээйи нэһилиэгэр Сбербаан филиалын отделениетын үлэтэ тохтоон нэһилиэнньэни улаханнык аймаата. Атырдьах ыйын сүрбалта күнүгэр Кэбээйи нэһилиэгэр сберкасса бүтэһик күнүн үлэлээн баран сабылынна. Инники бу филиал отделениетын кассатыгар балтараа ставкаҕа икки оператор үлэлээн олорбута. Уларыта тутууга хабыллан хамнас 0 сыла 6 ставкаҕа түһэн, үлэһиттэр 5 тыһыынча соккубай хамнаска үлэлииртэн аккаастаннылар. Суола-ииһэ ыарахаттардаах 2 тыһыынча 73 нэһилиэнньэлээх бөдөҥ бөһүөлэккэ Сбербанк филиалын отделениетын сабыллыыта олохтоох нэһилиэнньэ улаханнык долгутта. Владимир Владимирович Путин этэн турар, өскөтүн сокращение барар дэбит буоллаҕына, бу дэриэбинэттэн саҕаламыахха диэн. Онуттан бу туһааннаах тэрилтэлэр үрдүкү салайааччылара Ону олох билиммэт, билиммэт курдуктар. Суолталаах тэрилтэлэр бөдөҥ орто туохтар тэрилтэлэр үлэлии олороллор. Олор бары үлэлэрэ хааччахтаны дьаһаныыбын. Онон манна эмиэ личное президеммит Егор Афанасьевич Барыһов лично эмиэ маны ылан туохтаһарыгар биһиэхэ вниманиетын ууран норуотун боростуой норуоту көмүскүүрүгэр мин ыҥырыам этэ. Дьон пенсияларын, социальнай ылар төлөбүрдэрин Почта России салаатыгар көһөттөрдүлэр. Онтон хамнас оҕо пособиетын ылааччылар, кредит төлөөччүлэр ойдом ордон хаалан кыһалҕаны көрүстүлэр. Бүтүн нэһилиэнньэни соҕотох Почта России салаата кыайан хааччыйар кыаҕа суох. Сарсыардаттан халҕаһа уочарат. Билигин бары бу почта кэлэммит бу уже хаһыс да көммүт кыайан тиийбэккэ иһиллим. Бир кассабыт этэҥҥэ үлэлиирэ буоллар уруккутун курдук хотя бы уонна ити инники эмиэ Россельхоз бааммыт сабыллыбыта эмиэ олох биһиэхэ наһаа эрэйдээх. Холобур, оҕолорбутугар эҥин ити харчы ыытарбытыгар эми эрэй бөҕөнү көрөбүт. Сотору үөһэннэн да аллараннан да бэйэтэ да уустуктардаах айан сырыыта тохтуу турдаҕа. Харчы хамсааһына бытааран нэһилиэк социально-экономическай олоҕор улахан охсуулаах буолара чуолкай. Туяра Кокорева, Нюргиана Габышева, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Сарсын ыйын Дьокуускайга бэчээт тиэргэнэ норуоттар кардыларына улахан быыстапка дьаарбаҥка ыытыллыаҕа. Быйыл тэрээһин Кыайыы 70 литература сылыгар ананар. Быыстапка уонтан тахса номинациянан сыл бастыҥ бэчээтинэй оҥоһуктара ууруллуоҕа. Екатерина Аммосова Василий кэпсиир. Бэчээттиир массыына биир кэм тохтообокко субуйан, отуттан тахса түһүмэҕин өҥүөлээн, сурукка түспүт хахтанан-сууланан, кинигэ буолан күн сирин көрөр. Саха сиригэр бастакы кинигэ 1866 сыллаахха тахсыбыт буоллаҕына, билигин тыһыынчанан ааҕыллар араас ис хоһоонноох суруйуу ааҕааччыга тарҕанар. Якутия Медиа Холдинг күн бүгүн бэчээт бородууксуйатын сүүрбэччэ көрүҥүн таһаарар. Ол иһигэр кинигэтэ 130 кинигэтин бэчээттээбиппит. Онтон бу 2015 сылга пока 330 кинигэ таҕыста. Дьэ, ити таһаарыылартан кыраҕытык сүүмэрдээн, туһааннаах коллектив бэчээт тиэргэнэ быыстапка-дьаарбаҥкаҕа сэттэ араас хайысхаҕа кыттарга бэлэмнэнэр. Сыл автора номинацияҕа Куорсуннаах Аан Талҕа романын киллэриэхтэрэ. Эдэр суруйааччылартан туомтуу тардыы, таас тойуга айымньылары талбыттар. Өссө дьаарбаҥкаҕа педагогическай колледж 100 сылыгар аналлаах кинигэни сүрэхтиэхтэрэ. Бу кинигэ уратыта буолар бу Клавдия Иннокентьевна Копылова Саха Республикатын уонна Россия үтүөлээх учуутала, сүүрбэ сыл дириэктэрдээбит бу педагогическай колледж историятын бар 100 сыллаах историятын хомуйан бэйэтин коллективын кытта оҥорбут кинигэтэ буолар. Тохсус төгүлүн ыытыллар Бэчээт тиэргэнэ быыстапка-дьаарбаҥка аата да этэрин курдук, бэчээт үлэтин сайыннарар, ааҕыыны кэҥэтэр ис хоһоонноох. Тэрээһиҥҥэ бу сырыыга отуттан тахса тэрилтэ кыттара күүтүллэр. Алаас издательскай киин саха литературатын чөмчүүгэ диэн саҥа бырайыагын билиһиннэриэҕэ. Хомуурунньукка классик суруйааччылар айымньылара саха, нуучча, француз тылынан бэчээттэммиттэр. Билигин уже редколлегия иккис томҥа үлэлэһэн эрэр. Уже айымньылар игин талыы саҕаламмыта. Иккис томмут былаана үс тылынан тахсыа, сахалыы, нууччалыы уонна быарыга английскайдынан таарыктан барар. Бэчээт таһаарыытын араас көрүҥүн холбуу түмэр тэрээһин Кыайыы өргөйдөөх үбүлүөйүгэр уонна литература сылыгар ананыаҕа. Бичик кинигэ кыһата бу да сырыыга ааҕааччыларга утары уунара элбэх. Биир дьоһуннаахтара саха литературатын классиктара бырайыак буолар. Бу 126 том киирэр улахан таһаарыыта Бэчээт федеральнай агентстволарын конкурсугар кыайан турар. Бу чахчы даҕаны саха литературатын көмүс фондатын бу бэчээттээн сыа-сым курдук тутан харайан хааларбыт үрдэ улахан наадалаах үлэннэн буолар. Онон бу бырайыакпытын биһи билиһиннэриэхпит. Быыстапкаҕа уус-уран айымньылары сэргэ үөрэх кинигэлэрэ ураты миэстэҕэ ууруллуохтара. Билиҥҥи ирдэбилинэн кумааҕы кинигэлэр электроннай көрүҥнэрэ оҥоһуллар. Холобура, бичиктэр 21 үйэ бастыҥ учебнигынан ааттаммыт сонун таһаарыыларын көрдөрүөхтэрэ. Бүтүн Россиятааҕы национальнай куонкуруска «Учебник 21 века» диэн номинацияҕа лауреат аатыныллар бастаан кэллилэр. Онон бу учебниктарбытын биһи эмиэ киэҥ эйгэҕэ билиһиннэриэхпит. Бэчээт тиэргэнигэр Москваттан, Бурятияттан, Владивостоктан тиийэ кыттыыны ылыахтара. Икки күннээх тэрээһин иитинэн литератураны сайыннарыыга туһуламмыт аһаҕас кэпсэтиилэр, суруйааччылары кытта көрсүһүүлэр, кинигэлэри киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрии буолуоҕа. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Чекускай. Бу күннэргэ Дьокуускайга Модун спорт киинигэр Сибиир уонна Уһук Илиҥҥи региоҥҥа киэҥник биллэр Экспо Фурс дьаарбаҥка үлэлии турар. Күндү түүлээх уонна натуральнай материаллары сөбүлүүр дьоҥҥо кыра размертан улахаҥҥа тиийэ үгүс модель атыыга таҕыста. Самаан сайыммытын үтүрүйэн көмүс күһүммүт тиийэн кэллэ. Чараас таҥаспытын устан, күн-дьыл хааммытынан халыҥ таҥаспытын кэтиэхпит. Маныаха Экспо Фурс улахан дьаарбаҥка эрээттэригэр тирии курткаҕа саҥа моделлэр кэллилэр. Атыыга Россия уонна тас дойду биллэр фабрикаларын табаардара кырыы-кырыытынан ыйаммыттар. Киһи быһыытыттан-таһаатыттан, сааһыттан ханнык өҥү сөбүлүүрүттэн көрөн модели талан ылыан сөп. Кожнай хонноро 2 тыһыынчаттан хаалаан лыаххатын хөп, норковай хоннору 5 тыһыынчаттан хаалаан, мутоновай соннор 7 тыһыынчаттан хаалаан, дубленкалар 5 тыһыынчаттан хаалаан бааллар. Ону таһынан дьаарбаҥка рассрочка үлэлиир, 6 ыйтан 2 сылга диэри. Холобура, норковай хонуулар буоллаххытына, ыйдааҕы төлөбүрэ 2 7 мөһөөхтөн тахсар. Дубленка хонуулар буоллаххытына 5 мөһөөхтөн таһаҕалаан тахсар. Кыра размертан хаҕалаан хаамыы улахан размерга тиийэ бааллар. Хас биирдии атласпыт киһиэхэҕэ бу маннык подарочный сертификат туттарабыт. 5000 сууммалаах. Дьаарбаҥкаҕа курткалары сонноро ааҕан барыта 5000-тан тахса араас-араас модельлэри көрүөххэ сөп. Норка, саһыл, каракуль, мутон, тирии, онтон да атын үрдүк хаачыстыбалаах таҥас Саха сирин көмүс күһүнүгэр, кырыа кыһыныгар бары өттүнэн табыгастаах буолуоҕа. Атыыга оҥорон таһаарааччы сыанатынан сорох таҥастарга отуттуу бырыһыан чэпчэтиилээх сыана ыйыллар. Атыылаһааччыга табыгастаах буоллун диэн икки сыл болдьохтоох бырыһыана суох төлөбүр биллэрэллэр. Маны сэргэ аахсыйа быһыытынан Норка сон саҥа коллекциятыттан ыллаххытына бэргэһэ бэлэх биэриэхтэрэ. Төрөөбүт дойдубут тымныы айылҕатыгар бэлэмнэнэн, сөбүлүүр матырыйаалгыттан таҥаста көрүн, саҕынньахта иилиҥ. Экспофурс дьаарбаҥка Модун спорт киин иккис этээһигэр үлэлиир. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. 16 төгүлүн ыытыллар Боотурдар оонньууларыгар аан дойду чемпиона, Европа призеры уонна Россия түһүлгэтин кыайыылаахтар кыттыахтара. Бүгүҥҥэттэн дохсун футбол манеһыгар 1992 сыллаах бөҕөстөргө сахалартан уолаттарга бастакы аан дойду чемпиона Илларион Федосеев бирииһигэр көҥүл тустууга республикатааҕы күрэхтэһии саҕаланна. Боотурдар киирсиилэрин Нюргиана Егорова кэтээн көрдө. Бу күҥҥэ дылы оҕолорго күрэхтэһии ыытыллыбытын тухары аан дойду чемпиона Европа призера кыттыылаах түһүлгэ аан маҥнайгытын бэлиэтэнэр. Онон күрэхтэһии таһыма биллэ үрдээтэ. Аан дойду чемпиона Иван Наконечников кыттыаҕа түүн 6 киилэҕэ олус интэриэһинэй буолуо. Кини түүн киилэҕэ Сараево кыйып буоллааны билин түүн 6 киилэри бэдибэкилиэхтээх. Уонна биэһин 8 киилэҕэ Европа призера Егор Супсов эмиэ Дьокуускай куорат ааттан тустаары бэлэмнээн уже ыйаһына аастылар. Кыра аһастаах оҕолорунан саҕалаабыппыт. Онон оҕолор кыайыылара, хотуулара харахтарыгар ким ытыыр, ким үөрэр. Онон күрэхтии этэҥҥэ үчүгэй баайдык саҕаланна. Уолаттарга аан дойду чемпиона үрдүк ааты Илларион Федосеев 1969 сыллаахха ылбыта. Билигин кини суолун эдэр көлүөнэ салҕыыр. Бу түһүлгэҕэ бөҕөстөр хаһыстарын да кытталлар. Онтон бастакыбын хотобудум, онтон үһүс буолбутум, онтон бастаабытым, онтон иккис. Мин үһүспүн кыттабын. Былырын кыйтарбытым, иллэрээ кыйбытым, үһүс булбутум. Бүгүн күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыытыгар Иван Оконешниковка, Алексей Копыловка, Петр Константиновка, Егор Слепцовка уонна тренердэригэр аан дойдуга Европаҕа ситиһиилээхтик кыттыбыттарын иһин Тустуу федерациятын аатыттан харчынан бириэмийэ туттарылынна. Бу курдук оҕо спордуттан саҕалаан үрдүк көрдөрүүгэ тиийиигэ ситимнээх үлэ барар. Бу оҕо спорду таҕыстаана биһи кэскилбит буолар. Ол диэн бу үлэни ыытабыт уонна бу күрэхтэһиини оҕолор баатырдарын ыытайдабыт. Тойохна бу күрэхтэһииттэн именно бу биһиги чемпионнарбыт, призердарбыт Европаҕа миргэ таҕыстылар. Үс күн устата биэс көбүөрүнэн 26 хамаандаттан 766 боотур тустуоҕа. Сылтан сыл кыттааччы ахсаана элбиир. Бүгүн көбүөргэ кыра саастаах оҕолор таҕыстылар. Мин дьарыктанабын икки сыл. Тренерим Анатолий Анатольевич Петров. Ону мен алта эһэтте ааспыттан дьарыктанабын. Мин саамай сөбүлүүр тустуугум Виктор Лебедев, ону киниэхэ кыайыы баҕарабын. Дьоһун хамаанданы Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Уус Алдан, Сунтаар хамаандалара туруордулар. Балартан саамай улахан 104 састааптаах чурапчылар бөҕөстөр истэригэр инники күөҥҥэ Быйаман Яковлев, Артур Константинов, Дьулус Неустроев, Яков Павлов бааллар. Былырыҥҥыбыттан элбэҕи ыллахпытына битэр бастыҥ кисэп буолар. Былырын алтата, быйыл онтон элбэх буолан наада. Бүтэһик күн Боотурдар Греко-Римскэй тустууга холонон көрүөхтэрэ. Үс күннээх тыҥааһыннаах күрэхтэһии түмүгүнэн миэстэлэспит хамаандаларга харчынан бириис туттарыллыа. Нюргана Егорова, Дмитрий Сургучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.